tim Permata Layanan GBKP tahun 2026 ilakoken i bas tanggal 18 seh 24 Januari 2026. Minggu 18 Januari 2026 ilakoken secara onsite i bas gerejanta. Senen seh Jumat tanggal 19 seh 23 Januari 2026 ibenaken selalu kebaktin melalui media Zoom. Bage pe bas penutupen wari Sabtu tanggal 24 Januari 2026 ilakoken onsite i bas gerejanta. Jadwal ras petugas Pekan Penatalayanen lit i bas pengumumonta. Seterusna pemberkatan perkawinan warta si peduaken. Pemberkatan perkawinan kepada anak seninanta engkap Buena Banta Karunia Bangun, anggota GBKP Runggun Kebayoran Lama, anak Ibu Kusdianta Bangun ras Riwana Beru Sinuraya. Ras impalna Mona Lisa Beru Ginting, anggota GBKP Runggun Tanjung Sari Medan. Dilakoken i bas wari Jumat, tanggal 9 Januari 2026, pukul 14 WIB, inganna i GBKP Runggun Tanjung Sari Medan, Klasis Medan Kampung Layang. Kita ertoto, semoga acara ini dapat berjalan dengan baik. Seterusna, masuki berita bidang diakonia, seksi diakonia karitatif. Berita sakit, beberapa waktu yang lalu dirawat di Rumah Sakit Sudirman, Herianta Ulina Beru Ginting, ntah pe Nande Maina Pelawi, sektor Bendi Sada. Dan saat ini sudah kembali ke rumah. Seterusnya, beberapa waktu yang lalu dirawat di Rumah Sakit Sudirman, Norma Beru Karo, ntah pe Nande Tawan Brahmana, sektor Bendi Sada, dan saat ini sudah kembali ke rumah. Bage pe seterusna sedang dirawat di Rumah Sakit Sari Asih Bintaro, kamar 704, Aprilina Beru Sembiring, ntah pe Nande Andreas Perangin-angin, sektor Bintaro Sada. Bage pe sedang dirawat di Rumah Sakit Sudirman lantai 7, ruang ICU, Sinar Ginting, ntah pe Bapak Ius Ginting, sektor Bendi 2. Kita berdoa semoga saudara-saudara kita ini dapat cepat pulih. Seterusnya berita duka cita. Si pertama, telah meninggal dunia Jusia Bastanta Surbakti Permata, sektor Jauh Sada, pada tanggal 27 Desember 2025 di Rumah Sakit Fatmawati dan telah dikebumikan pada tanggal 28 Desember 2025 di TPU Kampung Kandang. Kita berdoa semoga keluarga yang ditinggalkan dapat cepat terhibur. Si peduaken, telah meninggal dunia Nyonya Helmina Hutahaean Beru Siagian, opung boru dari Joel Hutahaean, orang tua Sahat Maruni Tom Hutahaean, sektor Bendi 2, pada tanggal 1 Januari 2026 di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo dan telah dikebumikan pada tanggal 3 Januari 2026 di TPU Tanah Kusir. Kita berdoa semoga keluarga yang ditinggalkan dapat cepat terhibur. Seterusnya, berita duka cita Klasis Jakarta Banten. Si pertama, telah meninggal dunia Pertua Emeritus Benar Ginting, ntah pe Bapa Rita Ginting, GBKP Runggun Tangerang, pada tanggal 31 Desember 2025 di Rumah Sakit Columbia BSD, dan telah dikebumikan pada tanggal 1 Januari 2026 di TPU Sewan Mekarsari. Kita berdoa semoga keluarga yang ditinggalkan dapat cepat terhibur. Seterusnya, telah meninggal dunia Pertua Purna Senjaya Sembiring atau Bapa Napesia Sembiring, GBKP Runggun, Jakarta Pusat, pada tanggal 2 Januari 2026 di Rumah Sakit Santa Carolus, Jakarta, dan telah dikebumikan pada tanggal 3 Januari 2026 di TPU Menteng Pulo. Kita berdoa semoga keluarga yang ditinggalkan dapat cepat terhibur. Ucapan terima kasih. Majelis Runggun dan jemaat mengucapkan terima kasih kepada jemaat yang telah memberikan persembahan berupa persembahan ucapan syukur persembahan perpuluhan, persembahan partisipasi kas embun, serta persembahan lainnya. Tuhan Yesus memberkati. Yang terakhir, jemaat dan majelis mengucapkan selamat ulang tahun kepada 24 saudara-saudari kita yang merayakan ulang tahun di minggu ini, dari 29 Desember sampai 4 Januari, serta satu keluarga yang merayakan ulang tahun pernikahan. Demikian momo boleh kita sampaikan. Simasuki ku kata penaruh. Senina ras turang, minggu enda e me minggu si pemena i bas tahun 2026. Ntah pe minggu kenca tahun baru. Minggu kenca tahun baru enda ngingetken kita kerna kuga Tuhan enggo nemani kegeluhenta i bas tahun si enggo lepas. Enggo melala dalan Tuhan nampati kita, enggo melala dalan Tuhan nampati kita guna pulah i bas perbeben ras kiniseran. I bas ndalani tahun enda, patuh man Tuhan e me dalanna, segelah tangkas man banta kerna peneman Tuhan i bas kita mentasi kegeluhen si dem alu perbeben ras kiniseran. Mari bengket kita ku bas kebaktin enda, sicidahken kepatuhenta man Tuhan, ulu kegeluhen ras pengarapenta. Marilah sibengketi kebaktin enda alu dem pengataken bujur man Dibata, ras tedis, ras rende kita i bas Kitab Ende-enden 313, bait 1 ras 2. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus nari, ras i bas kerembahen Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 1 Tesalonika 5 ayat 16. Meriahlah atendu katawari pe. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende, i bas Kitab Ende-endenta nari nomor 192. Meriah kita ras kerina. Persadan erkiteken perbahanen si mbelin, enda silakoken secara responsoria. Andiko belinna perkara-perkara si ibahan Tuhan, kerina kalak si meriah iakapna rasa mbelin merincuh ngantisa. La pediat Tuhan kita lupa perbahanenna si mejin. Iberekenna rejeki man kalak si erkemalangen man baNa. Enggo icidahkenNa kuasaNa man bangsaNa, alu mereken taneh bangsa-bangsa man bana. E maka sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nari nomor 395, Sipujilah Tuhanta. Turang, megati kebiaren ras perbeben i bas kegeluhen, erbanca kita lupa nandangi perbahanen Tuhan si mehuli man banta. Lanai siakap erguna kita mentasi wari-wari si reh pagin. Latih kal tuhu, sebab si penalem gegehta, janah tambah warina reh tambah naka kebiaren e. Seh maka lanai ngasup kita ngantusi pendilo Tuhan i bas kegeluhenta. E maka, mari bengket kita ku bas paksa teneng, guna ngukurken kelepaken i bas kita la ngasup nehi pendilo Tuhan guna rembak ras Ia. Paksa teneng si benar. Amin. Mari dateken siakuken tole kelepakenta man Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 76, KulebeNdu Dibatangku. pengalemi dosa. Tuhan tetap ersura-sura ngkelini manusia. Ia kel atena, la kel atena, kita talu ibahan karun ate. Selaku persuruh Dibata, aku nehken katana man banta. Nina, "Marilah dahi aku, o kam si latih maba bahan si berat, maka kubereken pengadi-ngadindu. Tamakenlah pasanganku ku kudukndu, janah erlajarlah i bas aku nari, sabap aku melias janah meteruk ukurku, alu bage idatndu me kemalemen ate." Matius 11 ayat 28 seh 29. Malem ateta sabap Tuhan ngalemi kerepakenta, janah ipenahangna perbeben i bas ras kiniseranta, e maka mari sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas kitab Ende-enden nomor 76, Kulobendu Dibatangku. Nehken kata Dibata ibuat i bas Masmur 95 ayat 1 seh 7. Enda si baca silakoken kari secara responsoria. Kami kari ayat si pemena, maka perpulungen kari ayat 2 ras pe kari berikutna. Masmur 95 ayat 1 seh 7. Mari kita rende muji Tuhan, ersurak-surak man Dibata kecionta. Sabap Tuhan kap Dibata si mbisa, Raja si mbisa, ganjangen asangken kerina dibata-dibata. Ia erkuasa i babo lawit si enggo itepana, janah kendit enda pe bekas tanna erbahanca. Sabap Ia kap Dibatanta, kita bangsa si kelengina, kita endesken rarasan biri-biri si permakanina, e maka wari enda dengkehkenlah sorana. Seh jenda me kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. pemasmur, "Kami ini adalah domba-domba Tuhan. Kami tidak tahu ke mana Tuhan akan membawa kami. Kami tidak belajar peta ke mana kami harus berjalan. Yang kami tahu adalah Tuhan gembala kami. Kami percaya Tuhan akan membawa kami untuk hidup dalam berkecukupan. Kami percaya dan mengimani Tuhan akan memberikan perlindungan bagi hidup kami." E maka pemasmur i bas paksa enda kata si begiken kami. Satu-satunya pilihan kami ketika kami mengatakan Tuhan adalah gembala. Kami memuji Tuhan dengan setia. Kami memuji Tuhan dengan segala hidup kami. Maka bujur Tuhan, minggu pertama di tahun ini, kami melihat bagaimana Tuhan sebagai gembala dalam hidup kami, yang menghantarkan dan mencukupi kebutuhan kami. E maka sepanjang tahun enda pe, labo ieteh kami kal bagaimana secara pasti hidup kami. Tapi kami tahu dengan pasti Tuhan yang kami percayai adalah Tuhan yang akan melindungi dan memelihara hidup kami. E maka bujur Tuhan, Kesah Si Badia si mengurapi serayanNdu guna nehken kataNdu. UrapiNdu perpulungenNdu KesahNdu Si Badia, semoga kebenaran Tuhan menjadi milik kami bersama. I bas gelar Kristus Tuhan kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, mari kita baca Alkitab kita di dalam Kitab Perjanjian Baru. E maka tertulis bas Kitab Filipi, Kitab Filipi pasal 3 ayat 12 sampai dengan ayat yang ke-14. Demikian firman Tuhan, bacaken kami man banta kerina. Labo kukataken maka aku enggo ndatken si enda tah pe enggo serta. Aku tetap erpala-pala guna ndatken hadiah si enggo isikapken Kristus Jesus. Guna si e me aku iteguna janah ijadikenNa jadi sikerajangen. Situhuna, o senina-senina, labo aku erpengakap maka enggo aku ndatken hadiah e. Tapi sada ngenca kubahan, e me ngelupaken kai si arah kudingku, janah erpala-pala ndatken si arah lepeku. E maka pinter aku kiam ku tujun guna ndatken hadiah e. E me pendilo Dibata guna kegeluhen i Surga, si pesehNa man bangku arah Kristus Jesus. Terjeng jenda pengogen kata Dibata man banta kerina, mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Shalom. Shalom. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Selami kos kemuhenndu kataken, "Aku lanai bagi si gelgel e," nina. Kekelengen Tuhan, enda merupakan hari yang keempat Tuhan izinkan bagi kita di tahun ini. Maka kita lanai bagi si gelgel e, si gundari. Mari kita lihat apa pesan Tuhan bagi kita di minggu pertama di tahun 2026. Jadi kenca kurefleksiken tulisan dari Paulus enda, Paulus memposisikan dirinya hidup bagi Tuhan itu, dia mengibaratkan dia hidup di tiga masa, yaitu masa yang kemarin, masa lalu, masa lalu.